9 6 हमसफर एक्सप्रेस आनंद विहार से चलकर गुजरने वाली प्लेटफॉर्म क्रमांक 1 पर खड़ी है। Train number 1 2 5 9 6 हमसफर एक्सप्रेस from Anand to Kolkata is starting on platform number 1. Passengers are requested to take their respective seats. गाड़ी संख्या 1 2 5 9 6 हमसफर